Kuranot sura Nisa, ayat 171 mazé, Moriyamor fua Isa yó ruhun minhu, ek ruh Allar torfóttun aiyédde, Allar torfóttun. Ei lokob yiáne Hózorot Isare barík banaiyé, zibá hár ekzon loi forók. Ibá honó nobi loi dhoilla noó. Aññí ekzone hoóidde noó. E Kuranor ayatte hoódde, e Kuranor ayatot hoódde aró ek tokká barík gorí hoói dhake, kalimatuhu. Yiánor maáni de asé Allar kalam. Kalam hoóde ki? Allar baabute huá forer hoilé Allar kalam hoóde ki? Yián de asé Allar mukóttun neeledde hotá. Kuranor mazé yó ar hár kitab ziín Kuranor age asé, Allaye hoódde iín Allar kalam, iín de asé eén hodún ziníc, ziín de asé ófurani. Ziyán Islame cíkaiyé ki hoóile Kuran de asé nokol goijjé dé kitab, ziyánottún hoór Ummul Kitab. Islame cíka Allar kalam, Allar hotá, Allar fúañti hámica táke. Allar kalam Allar fúañti nuaccíl dé thaim honó asé né? Alla hotá hoói nofaré dé thaim asé né? Yián ói nofaré. Alla de asé, Alla noóibo, zodi Allattún matibólla taakot notáile. Allar kalam de asé Allar fúañti hámica fúranti sára ar síra noói Allattún hámica asé. Yián de asé ófurani. Zodi yián de asé ófurani óile, e lokob ibá Hózorot Isa estemal goillé, tóile Hózorot Isa de asé barík ar nobir dhoilla noó. Magar Kalimatulla de asé Allar loi forók noó. Allattún búl nái. Yián de asé Allar kalam. Toi yián ekkán Allar hotá. Allaye Allar hotá façáiye duniyair mazé, íba de asé Hózorot Isa. Ziyán añára buijjí Kuranor lofzó Kalimatullaré.